Eite in pen gamdang panin ah sum kikhak in ah i galkap ta ding hi. I galkapte pen nunglam bangin ah a thauh pan ding ci mai ni, a thauh puh ding zong om khol lo in ah i galkuan ciangin ah amau bek mah pua van pua in amau bek mah cih bang dan a om ciangin ah thauh puh pen a nung panin ah civil mipi a huh a panpih ding kisam mahmah cih khawng pen te luai manin ah voluntary cih khawng zong volunteer ZNV khawng dan in ah paito in ah, himah leh a diakin ah ohchoh-i lamah mipite tawh a kizom ding, mipi lampangah a pang ding, mipi tawh a kizom a i galkapte tangin ah a ding ding kisam mahmah ahih manin ci-in ah July kha in ah amau zong experience a neih mahmah khit ciangun ah hih pen a thuithui ohchoh-i ci mai ni, i khua i tui i gam uk nadingin ah ki-ukna civil tawh dan in ah ki-ukna kisam hi cih a muh ciangun ah, kha 40 val July kha in ah meeting nei in ah ulian, hausa upa ZYA te makai siam teng khempeuh teng, makai teng a khua khua pan pai in ah, a vaihawm a kimuh ciangun ah committee khat hong piangsak uh in ah ZVC, Zogam Vaihawm Committee ci-in ah, tuate hong piangkhia uh hi. Tua pen amah Cikha base hong, tua a meeting uh pen mi 160 val, khua 40 val a 160 val khawng pai uh in ah tua teng i thukimna tawh committee khat i galkapte a dingin ah a nuam dingin ah ci-in ah committee khat hong bawl uh in ah ZVC, Zogam Vaihawm Committee ci-in ah, tua hong phuankhia uh hi. Amaute pen tu laitakin ah, a diakin ah amau i ngaihsutna zong pen i gam panin ah, gamdang panin ah i sum piakpiak hangin ah ei a phualamte zong bang hang a ding lo ding hiam? I khutcin, i khecin suang lo ding hiam? I pan theihna pang lo ding hiam? Mi khempeuh Zogam a om, inn khempeuh numei naupang ahi zong, meithai ahi zongin ah, meigong ahi zongin ah, inn sial in ah i gam i lei it nadingin ah mapang khawm lo ding hiam cih khawngin zong amau khensat in ah sum a tam het lo, niangtui bang hi leh niangtui hai thum hai li man ciang khawng tawh amau Zogam itna ci-in ah tua danin ah i galkapte khualzin nading ciang ahi zongin ah amau committee te i khualzin nading ahi zongin ah a kisam a tuamtuam zum van zum nasep nading ahi zongin ah tua dante pawl hih nadingin ah fund a zong uh hi in ah tua tham lo in ah, donation ci ni, muvanlai a ding zong deihtakin amau tuam in ah na na gel uh in ah rupees a teng, rupees in ah a lakh thum a lakh li bang ngah ta ding uh in ah lamen hang. Tua danin ah na sem uh in amau zong, i galkapte mah bangin ah zi le ta nusia in, khua le tui nusia in ah nisim a naisim in ah, nisim in ah khua kim ah, khua khempeuh ah zin kawikawi in ah, tua bangin ah na deihdan a sem uh hi cih pen, thupi sa ing. Amaute i hanciamna hangin ah nikum dang a te sangin i galkapte a dingin ah vaihawmna nuam mahmah ding hi cih zong khuasung ohchoh-i pen amau a sem ding a, i galkapte in a kisapna mun a huh dingin ah amaute pen, nasem bangci ding a, mipi tawh kizom khawm in ah a thuithui ohchoh-i than ah ahih kei leh Zogam administration mate tua ki-ukna lampang, khuasung ki-ukna lampang pen amau a sem uh hi in ah thupi mahmah cih pen khatvei ka kihona tung pan un ah za ing in ah amau pen bang hang hiam cih leh committee panin ah tavuan kipia in ah, chairman secretary kipia pak hi lo in ah tua a om ma in ah amau na a na semsem, volunteer a na sem, ZNV min tawh deihtak a na semsemte tung pan a, a muan a suan teng uh ahih manin ah, nasep pen hanciam mahmah in a nisim mah bangin ah, a nisim in ah khualzin den in ah, a hun uh deihtakin a full time in a pia uh hi ci. Lawlawse pen amau bel kha guk i term hi in ah December kha lam ciangin ah a thak a kiteel thakna om ding hi cih pen tua hong gen nuam ing. In amau zong nasep, a diakin ah amau i lungsim zong hoih ka sak khat. Sum zong pen, gamdang panin a huhna zong amau deih pah lo in, amau le amau kisin nuam ngiat in ah, mi tunga kingak kipan tungin a nasep a sum le pai ding khawng zong va kinget pah ding, ahih kei leh va san pah ding cih khawng nangawn zong amau ah a kisuang uh hi in ah, siangtaka suakta taka i gam i lei a ding, i galkapte a dingin ah deihtak a nasem sawm hi ung, a nasem hi ung cih pen tua bang, tua zong gen un thupi sa mahmah ing. In ah khuakim a om, i gam i lei a om, ground a omte, mipite in pen deihtakin ah uh siam a, panpih siam a, thungetna tawh hi zongin ah i panpih ding pen tua zong hong hanthawn lai ing. Tua ciangin ah a nihna ah, a tawpna le a nihna kong gen nop ah, i ZBC vai pen tua teng ci ni in ah, ahi zongin ah amau sum le pai hong kisam ding, hun tampi tak hong kisam ding ahih manin ah, tua pen mipite in zong hih lai-ah gamdang pana omte in zong lam khat panin ah huhna i piak zawh ding pen thupi mahmah ding hi. Amau tung panin amau hong hat le uh i galkapte hong hat ding ahih manin ah, deihtakin ah huhna le thungetpihna tawh hong panpih ni cih pen tua zong hong gen sawn ing. Sum le pai pen ei mite pen i piak zawh loh mah bangin ah i galkapte zong i kham ding zong ZPCC na pia zo, kham ding a kicing zong kipia zo lo, i galkapte hong kibehlap mah bangin ah nidangin ah 200, hun 300, 300 nangawn zong kicing zo nawn lo cih dan ahih manin ah, ZPCC in lah a sum dena hi a, kua hiam khat in hong gen mah bangin ah sum pen hong kingah nawn lo, a omsa teng khempeuh pen a kizangzang hi in ah, sawt nawn lo a, i sum piak ding zong a bei ding dan cih dan khawng zah dongah a kiom hi in ah, mipite in ah hoihtakin ah ngaihsun un la, i galkapte pen a zingan a nitakan meh a lim thei ahi zongin ah, bang ahi zongin ah, puansik mite in i hih theih i piak zawh suak nadingin ah ZPCC ah deihtakin ah lunghiang nei lo takin ah sum hong pia le uh cin i galkapte a dingin ah hong nuamtuam mahmah ding a, a gilvahsak in ahi lehang amau hong thahat ding hi cih pen tua hi. I galkapte pen tu laitakin ah ahi zongin ah sun le zan le nisa nuai-ah, guahzu le guahzu nuai-ah cih bang dan, khuadam nuai-ah, sing nuai-ah, daimual, sing nuai gammual ah zusa vasa bangin ah i gam i lei a dingin ah pek khat zong hong ngel lo a kivolunteer taktak nai 20 le nai 4 sungah kivolunteer uh hi a, i gam i lei bit nadingin ah, i khuaitu i a bit nadingin ah, gal le sate nong hih loh nadingin ah amaute pen a lutang kham in ah i gam i lei a ding ah pang uh ahih manin ah, i ta i nau ahih mah bangin ah gilvahsak ding hang a, nek le tak gilvahsak hi, a lim zong pia zel ding hang a, puansik nit pen zong pia ding hang a, thauvui thautang zong hih lai-ah comment khat a om in ah, thauvui thautang zong pen eite in i piak kei le koi ah bang cih ding, thau hoih i piak kei le sum tampipi nong donate bang ci ding a, piakkhiatna nong neih kei uh leh bang cih mawk ding, leisak zo lo ding ve hang. Tua ahih manin ah galkapte thahat nading pen ZPCC bek hi zenzen lo a, Zomi khempeuh i tungah, liangko tungah kingah hi cih pen tuni in ah i vekin ah hong phawksak nuam ing in, deihtakin ah hong hanciam un la, a diakin ah ZPCC a tawmna nong piak nop kei uh leh zong, ZPCC min tawh na piak nop kei zong, genna kipawlna tuamtuam ahi zongin ah, ahih kei leh khua tuamtuam ahi zongin ah, khua min tawh headquarter ahi zongin ah, ahih kei leh genna i cih ZVD, ZVC ahi zongin ah cih bang dan, tua dan khat in ah i piakkhiat ding pen tua pen thupi ding hi. A diakin ah ZPCC i nasepna tung panin ah direct in ah za ah za pen om ahih manin ah ZPCC ah lunghiang nei lo takin nong piak ding uh pen, kote pen minam le gam a dingin ah Pasian mai-ah a kipia, mi in bangzah ta in ah hong ko sia zongin ah, gensiat a kithuak zongin ah, ko a dingin ah ko bangmah a pia zong pia kawm, hun pia lai in ah, tua ahih manin ah kote in ah deihtakin ah na sem hi ung cih pen ZPCC min tawh aitang in ah tuni in ah public relationship panin ah tua hong gen hi ning in ah, maban ah deihtak a i pan kei leh kua mawh ding hiam cih leh nang le kei a pia lote mawh zaw ding hi hang. Bang hiam khat hi lehang, gal lel in ahi lehang, ei mawh nai lo ding, i galkapte mawh nai lo ding in ah, ei gamdang a omte i mawh nai ding hi. Khat le khat kimawh paih kei ni. i makaite zong lunggim mahmah, thagim mahmah hi. Tua ahih manin ah lungsim ahi in ah, kha tawh ahi zongin ah, pumpi tawh ahi zongin ah, support siam in ahi lehang i gam i lei ah i galkapte hong tha ding hi cih pen tua teng gen ning ei, lungdam ei. Galkap nang. Pu Henry, zaknop mahmah ei, zaknop mahmah ei. Tua na gente kician mahmah ei. Tua ciangin ah ken online tungah ka muh pawlkhat ci ni, dotna pawlkhat, nang i muhna, mate nang i mimal muhna tawh bang dan hiam ah na muh dan hong dawng inla. Pawlkhat ten ah galkap, ZRA Eastern Command ahi zongin ah galkap pawlkhat a kikhawl ziauziau ding khawng sa. Tua ciangin ah galkap mang khawng a khawl ziauziau ding khawng sa. Tua ciang makaite khawng a kilaih ziauziau, khawl ziauziau ding dan a thu a gen pen. Dena live i kipat a i lapi kisakna sungah, galkapte kiciamna sungah, ka dam sunga ding hi, ka sihtana ding hi, ka kipia hi cih tawh a kituak mah diam? Tulaitak galkap a lut lo, gentehna in ah gamdang a om pawlkhat, mun tuamtuam a om pawlkhat ten ah a khawl ziauziau ding a a gen uh leh tua thu pen a tel lo uh a hiam? Galkapte tua bang a kiciam a kipia, galkap mangte, makaite hi ta leh a kuakua, ZPCC, ZRA EC hi ta leh, tuni in ah tua kiciamnate pen nang i muhna ah bangci bang in ah nang na ngaihsun a, bangci bang in ah nang i muhna ah kitel thei hiam cih khat mate, tua dan khat in ah nang i, tulaitak a online social media tungtawn a i lawmte in ah khawl hen cih ziauziau khawng ahi phial zongin, i minam galkapte tulaitak i Kawlgam sung buaina, i gam sung minam haksatna laitak in ah i makaite khawl hen, ahih kei leh a gal lel hi cih bang tawh gensiatna tuamtuam ci ni. A mipi pawlkhat in bel tel lo ding ahi zong a, a gensia nuam, a langpang nuam om kha ding ahi zong a, en tuate bangmah tawh kisai a thuk kik lo. ZPCC, ZRA EC in a nasep, a policy le i minam adingin a dungtup a tun masiah hih banga a kalsuan nasem ahih mah bangin ah gensiatna zong om lo mate, kalsuanna zong om lo. Ahi zong en i kalsuanpih le i lungtup, tuni a i kalsuanpihnate khempeuh hih bang dinmunah min a gen pen tua kiciamna tawh kilehbulh mahmah, kei mimal in kilehbulh mahmah sa ka hih manin nang i muhna ah bangci bangin ah nang tuate nang i muhna tawh nong dawng thei diam cih khat ken dotna kei mimal in ah mate, nong dawn theih leh hong dawng o le, ci ni na, nang i mimal muhna mate. Kei mimal muhna pen galkap cih pen, ei galkapte bang a kiciam dan uh thupi sa ing. Lai Siangtho le ka sisan tawh cin, sisan tawh a na kiciam ngiat uh hi na. Tua ahih manin ah ka sih mateng, ka sisan, ka silum, ka sisan a lum a om laiteng Zomi Zogam adingin ah a kiciam hi cih pen thupi sa ing. Ahi zongin ah gentehna pawlkhat ten bel telsiam lo om in ah, kiciam ci-in ah a tawntung a khantohna galkap, singnuai gammual a va sem ding cih tawh a thei pawl zong om in cin ah. Ahi zongin ah galkap i cih pen volunteer mate, voluntary, khasum kipia hi mawk lo a, amau i kipiak zawhna tung panin ah nasem ahih manin ah gentehna in ah a kisap nawn loh ciangin zong, a kisap ciang ahi zongin ah a tawntung a le di den ding, gentehna inn lamah a khuan ciah dingin ah, ahih kei leh dam loh khat tawh ahi zongin ah, inn sung vai tawh ahi zongin ah tawlngakna a om phial zongin ah, ama mun ah a kiciam lote sanga sih pana khuasung ahi zongin ah, gam sung ahi zongin ah, mipi lak ahi zongin ah, khual lak ahi zongin ah a pai ciangun ah i gam le i lei ading, seta lei adingin ah sih pan ngam a pang ding cih pen zong galkap hi a, a thau tawi laite mah tawh a kibang dingin ah tua pen kei bang muh ing in ah, sih tanpha a thau tawi ding cih pen ahi zote zong hi mah in cin ah, ahi zo lote zong cih danin ah, gamdang a tun cianga zeta le deita kiciam, sisan tawh thau it, Lai Siangtho tawh kiciam in ah, gamdang a tun cianga zeta le taisan in ah, lehko gawp in ah, vuiphan gawp in ah, cih dan khawng a omte cih pen bel amah le amah Pasian le a kiciamna pen palsat hi in tuate pen ai thei lo. Ahi zongin ah koikoi i om zongin ah a hun zui a i nuntakna a kikhel a i sem den zo kei zongin ah tua i omna mun pan a i nasepna kumpi na i sem zongin ah sangsiatna i sem zongin ah genena, khua sungah hausa i sem zongin ah tua dan a kiciamsate in ah a kiciamna om mah banga gam le lei a dingah ciam pel lo a ama sep munah sem a ahi pen zong pen bel i cihtakna le kiciamna a zui uh hi cih pen kei bang mu, kei muhna mah. Ahi zongin ah tua dan a, ahi zongin ah tua dan a hi lo a, taikhia ziauziau. Khitsa phauh in ah taikhia ziauziau. Ahih kei leh mun dang pan a a lem dandan a pawl dang khawng peuh a va pawl bawl nuam. Pawl dangte pen bang ki, ahih kei leh i makaite khawng i gen a i commander te pawl khawng, tuate khawng lehbawl a, dembawl a i om pen zong pen a hoih het lo hi cih pen kei bang tua in mu ing ei. Lungdam ei, Pu Henry, kician mahmah ei. Tulaitak in ah den a i cih mah bangin ah pawlkhatte in ah, pawlkhatte kiciamna tungtawn in ah citak lo in ah minam a ding kipia, Pasian tungah kiciam, Lai Siangtho tungah khut nga, mate, ka sisan a lum laiteng ka dam sung a ding in ah, mate, tua zah ciangah kiciam in ah taikhia in ah tua kiciamna pen pawlkhatte in ah, neu ngaihsut, thupi ngaihsut lo, mate, tua kiciamnate tua bang na ngaihsun kha uh ahih manin tuate pawl a ding in ah kiciamna le gentehna makaite ahi zongin ah tua bang kiciamna mah om ding ahih takteh a pua panin ah, mate, khawl hen cih ziauziau theih zong om lo. Tua mah bangin ah i kiciamnate tungtawnin a citak ding, mate, mi kisam ahih mah bangin ah galkapte tuni-in ah a cihtak nading hi taleh, ei mipite zong galkapte a citak bek tham lo a, an nek tui dawn silh le teng hi taleh a sik zo ding, mate, a panpih zo ding in ah tha khat vei a san khawm kik hi hang. Tua ciangin ah Pu Henry in ah ken pawlkhat dotna kong neih nop khat ah, tu ciangciang ZPCC Finance Department te ahi zongin ah, a beisa lam in ah, Fundraising Committee in ah ahi zongin ah fund tuamtuam a zonte tawh kisai, koici bangin ah ZPCC ZRA East in ngah takpi hiam cih ahi zongin, mate, ze koi hiam, a pua panin ah fund kizong tuamtuamte nesim taksim i cih khawng tawh, a bangci dia lai at thei khempeuh in at ci ni, ahi zongin i buaipih ding tua bel hi kei, ahi zongin ah minam a dingin ah a vei taktak, minam a dingin ah nasem nuam taktakte a dingin ah tuni-in ah pawlkhatte in ah thu le la telcian lo ahih manin, bangci bangin ah, ZPCC hih lai munah, email tawh ahi zongin, mate, Zelle tawh ahi zongin ah, bangci bangin ah hong khak suakta tek a khak ding a man hi, mate, i gam a ding nasepnate thuman hi. A beisa ah i mite mawhsakna cipak mai ni, mi khat le nihte i mawhsakna tungtawn a, fund zon dan, fundraising tawh kisai khawng nang i muh dan, galkapte zek dan, nek le dawnte, mate, zat dan, zek dan ahi zong nang i mimal panin ah nang i san dan, muh dan, mate, mipi tungah na hopkhiat nop dan, nong gen thei lai dia? ZPCC in bel dena i ta gen mah bangin ah 23 November kha ciangin ah, a pia i pia nawn lo ahih ciangin ah bang le bang le in ah, i galkapte gilkial a kikoih thei lo ahih ciangin ah ci-in ah a zi pawi in ah fundraising committee, bangci dia emergency a kihih tawm in ah tua bang i hih ciangin ah January kha ciangin ah kikhak to ngiatngiat in ah tua lai-in bel tua zah bei lo in galkap zong tam nai lo in ah tua dan a i hih to, i hih to hi in ah. May kha ciangin ah gal taktak hong om ciang deihtak a i hih to ciangin ah Tua tawh i galkapte nungta to in ah, tua tawh kihih to zo in ah, deihtakin ah 1 million project i hih tohte bangah pen teng khat taktak zong kingah lo in ah, bang hang hiam cih leh pawl nih pawl thum ahih ciangin ah, a dangte kilamen zaw in mipi in ah, ZPCC hong kipia nawn lo in ah cih tawh kito in ah, a hiang in ah committee te in ah nang tua zah tua zah hi in, tua zah hi in cih dan ah ana sitana tawh kihih to in ah tua teng tawh kiran to in ah, tun zong ei sum pen haksa mahmah ta hi cih zong hong gen nuam ing in ah. Tua ciang in ah ka ngaihsut ah ZRA EC a ding in ah support nuamte in ah gen ah ZRA ZPCC a i piakte sim loh, nung in ah makaite, makai i hong gen mah bang in ah kuamah dang in ah pia nawn lo cih hi mawk ahih ciang in ah i sum cian lai om leh ZRA EC a i galkapte a ding i piak a om leh tua penpen piak piak huai sa mahmah ing. A nihna ah bang om hiam cih leh, tua ahih manin ah i galkapte a ding in ah sum kisam kitasam ding ta, a sawt lo a kitasam ding ciang in ah bang cih ding, mipite in zong deih takin ah nong hanciam uh a nong panpih ding pen thupi mahmah dingin mu ing ei. Tua pen mipi khempeuh tungah cialna hong bawl nuam ing. Bang hang hiam cih leh i galkapte hoih takin ah hih zo kei leng amau le amau gilkial dangtak in ah koih leng bang cih ding, nungta zo ding maw, na sem zo ding maw, a sum pia hi lo in ah an bek vak leng hoih lo ding hiam, mipite in gamdang a om ei mipite in thu deih takin i ngaihsut ding kisamsa ing ei. Tua ciang ah den a i na gen mah makai i cih zong pawlkhatte in ah i tawlanzi gawngsong ci dih a, thautawi makai minam thautawite cih khawng pen democracy dan a kitel ziauziau a mipi deihna tawh ahi ding sa zenzen in ah, tua hi lo in ah galkap i cih pen, makaite i cih pen a muan a suante uh hong a kimuan a kisuangte i a ki a puan ci mai ni, a makaite in a khan uh hi lel in ah, eite in bangmah thei lopi khawng, thauzang no khat zong a mek ngei lo khat khawng mang pen commander ding khawng a i va cih mawkmawk bel nu nak zum huai lo mahmah, bangmah i theih loh man hi cih pen hong tel huai sa ing. Makai cih pen a mawkmawk a kikhel ziauziau hi zenzen lo in ah, ahi sep zawh lai teng pen aw sem zo nawn kei cih ciang a a thak a kihi ding in ah, gentehna nung a CNF te bang pen makai pa bang uh, Solomon bang pen amau kheng nuam uh. A kheng thei ding pen tam lua amau, bang hang hiam cih leh 90 kum a pat tawlanzi hong hi to in a diak in ah 2008 a pat pen mi tampi tak pen galkap pen muitho uh ei ve, 2008 pat ci leng. Tua in ah kum 20 phial bang pen ama nungzui ding pen mi section commander maw, commander pen a siam pen mi tampi tak om ahi ve. Tua bang pen a khek thei ding pen a khek ahi leng phamawh lo. Khek thei ding mi bangzah hiam khat om e, experience a nei galvai a maw. Ahi zongin ah ei pen tu laitak bang a i chief commander pa bang pen kuamah a khek thei ding om lo e ei. Om lo, bang hang hiam cih leh, tua ei nuai uh tawlanzi nung a kipan tawm i galkapte bang pen a tamzaw kum 1 kum 2 khawng bek ahi ve. Tua tawh i ciang a pen amah laizang a tua chief commander pa tawh tehna a tampi tak gap e. Gap ahih man a pen tuate in ah chief commander taktak ding sem ding zong pen ama mun a om ding pen kuamah qualify nai lo. Galkap i cih pen, chief and commander i cih pen bang kisam ding hiam cih leh experience kisam. Ka ciah piakkhiatna, minam itna kum bang hiam nei hiam, kipiakhia hiam. Mangpau kihopih leh Mangpau tawh dawng thei ding, Kawlpau tawh kihopih leh Kawlpau tawh dawng thei ding, Zopau tawh kihopih leh Zopau tawh pau thei ding pen tua a vek a, a ki, bangci dih a qualify ci mai ni maw. Tua ding pen a kisam hi na. Tua ding pen mi a kisam hi na. Tua a om masiah pen hai paupau lo a, a nung i zuih theih ding kisam sa ing ei. A nung i zuih theih ding kisam. A dang bel kuamah a om lo hi. Tua ahih man a pen thu ngen a, kua hiam bang ciam ci a deihtak a thu ngen a i pai ding, i panpih ding pen thupi hi ding hi cih pen tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Kician ei, Pu Henry, zaknop mahmah ei, zaknop mahmah ei. Tuni-in ah ZPCC, ZRA EC kalsuan na hi ta leh, tuni ciang dong i nasepnate hi ta leh, i mabante khempeuh Topa'n hong gualzawhpih in ah, ni khat khit ni khat Zogam a omte ahi zongin ah Topa'n thupha hong pia, a gal le sa a beisa CNA i nasepna tungtawnin ah, i nasepna tuamtuam, ZRA EC, ZPCC, SAC tawh kipawl hi cia ei ong mawhsak. Mate, i Zogam ah ong leh kap bilbel. Tu hun taktak ciangin amau zong galkap a tawm hun taktak ciangin ah amau zong SAC tawh khut kilen in ah ong diang khe ngengngang mate. In ah, Falam gam khawng a lak kik, ong la kik ziahziah ci ni. A beisa hun lai in ah, hih CNA te bang in ah ZPCC ta leh ZRA EC ta leh SAC do kei kap kei in ah a kipawl hi cia, Zomi sung hi ta leh a Zomite mahmah pawlkhat in zong hih te pawl pen um maw ahih kei leh a tel lo maw cih te pawl. Tu in ah tua pen makaite in ah kipawl lo hi ung, kipawl kei uh leh zong evidence mate lah theih ding lai, thukimna agreement khawng om hiam cia tua pen a kingen bilbel ahih mah bangin ah tuni hih tawh kisai ah Pu Henry nang bang ci muh na hiam mate, a beisa kum 4 kum 5 lai in ah CNA te in ah tua bangin ei ong kipawl in ong mawhsak a, ahi zongin ah hun ong pai tohtoh ciangin ah Falam khawng in ah a gam uh ong lak khin, Khalkha gam khawng ong neh mahmah ta, tua hun takteh bang hangin ah CNA le SAC ong kipawl in ah tua laksa teng ong sut kik hiam cih khawng nang i muhna, bangci dan nang i ngaihsutna khawng a om leh kam khat kam nih khawng nong gen thei dia, Pu Henry. A taktakin ah CNA te bel amau ah i Kawlgam sungah nainganzi ah, Kawlgam sungah nainganzi ah a lungsim uh a kawi lua hi in ah, hoih takin na sem uh hi leh pen Kawlgam ah nainganzi tama dingah pen a muanhuai mahmah na hi uh in ah, a diakin ah bang hang hiam cih leh, UNF lai in ah zong ukatha sem uh in ah, tua pan taisan uh in ah, NCA ah hong lut in, NCA ah zong pen, bang hang hiam cih leh a dang kipawl a line te kiangah a kikamciam uh om in ah, tua kamciam pen taisan ziau in ah, tua dan a om hi in ah, tua NUG tawh hong kipawl uh in ah, NUG tawh hong kipawl ciangah bang om hiam cih leh, NUG in ah a nasepna lawhcing lo ding hi cih a theih ciang uh a pen, hih Min Aung Hlaing te SAC pen lehlut kik in ah, NCA letmat, NCA agreement dan in a pai kik ni cih pen ngen uh ahi ve. Ngen uh in ah, amau pen NUG pen in ah lawhcing nawn lo ding ciangah galkap tawh kipawl ding ci a pen a lehlut uh hi in ah. Tua mah bangah CB bang pen amau ah Matupi CB te na lak ding in ah galkapte tawh kipangkhawm ah a tua lam pan a leh na na kap uh ahi ve. Tua mah bangin ah Falam zong a tua bangmah hi in ah, lunghim a huai mahmah amau pen, amau i nainganzi pen ngia tawh kibang, ahih kei leh bang ai a thankik tawh kibang hi. Hua a lem leh hua, hih lamah a lem leh hih lai-ah cih bang dan hi in ah, mi kician taktak ta dingah pen zuih ngam ding le bang khat ding kei in ah, ahi zongin ah ei a kim a pam a om, mi kithutuak lo minam tuamtuamte a dingah pen lauhuai mahmah hi cih pen, hih pen deihtaka i kigin mahmah kei leh galkapte tawh kipawl ziau uh hi ta in ah, lungkhamhuai mahmah cih ding hi, thungetna tawh i pan ding hi. A diakin ah hi thei liai le bel, hiah, bang a CB khawng tawh a dang teng khempeuh, amau sim loh teng khempeuh kipawl a, deihtaka i nawt nangawn zong galkap tawh kipawl lo hong haksa mahmah lai ding cih bel kei bang feeling in ah. Ahi zongin ah, ei thu-umte ciangin ah, i cihtakna in ah, a tawpna ah gualzawhna Pasian in hong ompih ding cih bel i lungsim hi e maw, i upna hi in. Hi zong le a kal lakah pen tampi tak kibuai mahmah ding hi cih pen kei muhna om ei.